الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الحمد لله رب العالمين الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبد الله ورسوله فاللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد إخوة الإيمان أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل وعلا يقول في محكم آياته يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. Chers frères de la foi, je vous recommande et à moi-même la crainte d'Allah Tabaraka wa Ta'ala qui dit dans le sens du verset et craignez, oh vous qui avez cru, craignez Allah et que chaque âme voit bien ce qu'elle a avancé pour demain. Et craignez Allah car il est parfaitement connaisseur de ce que vous faites. Na'am ibadallah. Allah subhanahu wa ta'ala خبير بما نعمل. واعلموا عباد الله موضوعنا اليوم هو السحر. والساحر عباد الله لا يكون ساحرا حتى يتقرب من الشياطين بالموالاة والعبادات ويدس القرآن إلى آخر هذه الأمور. والله سبحانه وتعالى يوصفهم في آية ويخبرنا وينبأنا الله تبارك وتعالى بهم يقول هل أنبئكم على من تنزل الشياطين؟ نعم تنزل على كل أفاك أثيم يلقون السمع وأكثرهم كاذبون. نعم عباد الله الشياطين لا تتنزل إلا على كل أفاك كذاب أثيم يؤثم على هذا الفعل. والله سبحانه وتعالى يقول يلقون السمع يعني قدر واحد فيهم البعض فيهم يخطف كلمة مما قال الله تبارك وتعالى ولكن أكثرهم كاذبون عباد الله. نسأل الله تبارك وتعالى العفو والعافية من هذه الأمور. Le sorcier ne sera pas sorcier. Notre sujet aujourd'hui c'est la sorcellerie.
Et le sorcier ne deviendra pas sorcier tant qu'il ne prête pas allégeance et soumission au diable. Et qu'il souille le Coran, par exemple, et j'en passe, beaucoup d'autres choses. Et Allah subhanahu wa ta'ala, il nous qualifie ces gens-là. Dans le sens du verset, Allah subhanahu wa ta'ala, il dit: vous apprendrai-je sur qui les diables descendent? C'est-à-dire ceux qui sont déjà sorciers et j'en passe. Vous apprendrez sur qui les diables descendent. Ils descendent sur chaque menteur, pécheur, calomniateur, pécheur. Et ils tendent l'oreille. Cependant, la plupart d'entre eux sont des menteurs. Oui, Allah subhanahu wa ta'ala, il nous les démontre. Que les diables ne descendent que sur un calomniateur, que c'est sur quelqu'un qui ment. Et ils mentent aux gens, et on va le voir, Inch'Allah. Et ils seront sanctionnés pour le péché qu'ils font. Allah subhanahu wa ta'ala nous l'informe, et il nous informe aussi qu'ils peuvent voler une parole que Allah subhanahu wa ta'ala a donnée comme instruction. Mais cependant, la majorité ou la plupart d'entre eux sont des menteurs. C'est ce qu'on va voir ensemble, Inch'Allah. والله يا عباد الله يعني الناس في هذا الوقت جعلوا الأمور يعني كأنها بديهية أو أمر عادي يصيب الإنسان يعني في الصندوق البريدي تاعو يصيب أوراق صغيرة ويتكلموا بعضهم بعض يقولوا شوف هذا بروفيسور كلاني وهذا إلى آخره إنسان آخر وكل واحد وش يسمي روحه لعنهم الله ويرجعوا هذا الأمر هذا كأنه يعني شيء عادي ويقولوا إحنا نسمعوا برك ما نأمنوش بهم وهذا السمع هذا عباد الله هذا السمع هذا حتى ولو أنك تقرأ أبراجك في الجريدة وتبحث يعني في التنبؤات في الانترنت إلى آخره هذا السمع هذا جاء في حديث صحيح مسلم أن النبي صلى الله عليه وسلم قال فيما يخص السمع برك فيما يخص الإنسان ليسأل من أتى عرافا فسأله عن شيء لم تقبل له صلاة 40 ليلة الله أكبر الإنسان اللي يسأل عن الشيء ما يأمنش به يسأل برك هذا لم تقبل منه صلاة 40 يوم وصلاتك ما تقبلش و40 يوم ما يقبل لك أي عمل لأن الرسول صلى الله عليه وسلم قال أول ما يحاسب به المرء يوم القيامة صلاته فإن صلحت فصلحت أعماله ولم تصلح شيء ما يصلح لك في 40 يوم لا تأخذ أي حسنة كبيرة من الكبائر ما نعرفش إثم ربي يمنعك ما يتقبلش منك صلاة 40 يوم إلا السحر إلا هذا تأتي العراف هذا العرافين هذو مال المنجمين واللي يضرب الكارطة ولا بول إلى آخره وهذا كل أمور هذه حتى الهوروسكوب تاعك حتى يعني الأبراج هذو عبد الله إذا كان سمعت وسألت عن شيء ولو ما تأمنش به لن تقبل منك صلاة 40 يوم لا يتقبل منك أي شيء أتصدق ولا زكي ولا صل رحم ولا حاجة ما تقبل منك 40 يوم كبيرة من الكبائر هذا كان ما صدقتش لا صدقت شيء آخر إذا صدقت كان شيء آخر يقول الإمام الذهبي رحمه الله يقول يعني كثيرا من قوم الضلال الناس هذم الضالين اللي راهم مساكن ما يعرفوش وين صادين يقول يدخلون على السحر ويحسبونه حرام فقط وما يشعرون أنه كفر بالله لحديث النبي جاء في حديث الإمام أحمد بسند صحيح عن أبا هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال من أتى عرافا أو كاهنا فصدقه بما يقول فقد كفر بما أنزل على محمد خرجت من الملة يا رجل ويا امرأة ما تجعلوش السحر حاجة عادية السحر راهو آفة من قديم الزمان إلى يومنا هذا آفة عظيمة آفة تخرجك من الدين وانت لا تشعر أنك خرجت من الدين صلي وصوم وروح تحج إذا حبيت لن يتقبل منك ما دام لم تتوب توبة نصوحا إلى الله واللي يموت على هذا الشيء يموت على السحر لأنه ما تابش ما دام ما يتوبش الإنسان عن الشيء يبقى فيه
شيء عظيم تخرج من الملة. الله الرسول صلى الله عليه وسلم في الحديث المتفق عليه يقول لصحابته اجتنبوا السبع الموبقات. فزعوا قالوا من هن يا رسول الله؟ قال الشرك بالله ثم السحر عباد الله. الشرك بالله أول شيء، ثم السحر، ثم قتل النفس التي حرم الله إلا بالحق، ثم الربا إلى آخره. ولكن بدرجة العظامة تاع الإثم الشرك بالله، ثم يأتي بعده السحر. السبع الموبقات هما السبع المهلكات، الذنوب اللي تهلك الإنسان، تحبط العمل تاعه إلى صفر ويخرج من ملة ويصبح كافر وهو لا يشعر. والله سبحانه وتعالى خبرنا عنهم، يقول واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر. السحر اللي يتعلمه واللي يعمل به واللي يطلبه واللي يخلص عليه كله كافر، كفر عباد الله، كفر عباد الله، شيء عظيم. احنا رانا خرجنا من ملة ورانا نشوفوا الأمور هذه كثرت هذه الأيام وحسبها حاجة عادية والناس تتكلم بها. والله نعرف ناس يصليوا إخوة الإيمان ويعملوا هذه الفعلة هذه، قد خرجت من الدين. اسمع مليح، قد خرجت من الملة، إنك لست بمسلم، كن من شئت. شيء عظيم، نسأل الله تبارك وتعالى العفو والعافية. La sorcellerie, je disais que le sorcier ne devient pas sorcier sans qu'il prête allégeance, bien sûr, aux démons. Et que, des fois, sans prêter allégeance, il y a des gens qui banalisent certaines choses. Ils se disent non, nous, juste on lit l'horoscope, juste on voit ce qui nous a été prévu pour l'année prochaine, juste on demande, même on ne croit pas trop, hein, tu sais, mais on demande. Alors que c'est un grand péché. C'est un parmi les grands péchés, même si vous ne croyez. Si vous ne croyez pas, c'est un grand péché. Si vous croyez c'est autre chose, c'est ce qu'on va voir. Le fait, tel que rapporté par Muslim dans son authentique, que le prophète sallallahu alayhi wa sallam, il dit quiconque rend visite à un devin et il interroge sur quelque chose, juste le fait de l'interroger sur quelque chose, sa prière, sa salat ne sera pas acceptée de lui pendant 40 nuits. 40 jours que ta salat n'est pas acceptée. 40 jours tu n'as aucune hasanat, aucune bonne action n'est inscrite à ton encontre. Parce que c'est la salat qui valide tes actes. Pendant 40 jours, fais ce que tu veux. Donne l'aumône, fais le lien de parenté, fais ce que tu veux. Elle ne sera pas acceptée de toi. Pourquoi? Parce que tu as consulté. Le fait de consulter l'horoscope, c'est une consultation, mes frères et sœurs. Faites attention, ne vous laissez pas prendre à ce piège de Shaitan. Ne banalisez pas la chose, c'est énorme. C'est un grand péché, le fait juste de consulter. Mais si on y croit, c'est encore pire. Si on y croit, c'est encore pire. Comment? L'imam Dahabi l'a dit dans ce sens, que certaines personnes, ils s'adonnent à la sorcellerie, ils ne savent pas, ils prennent ça que pour un péché ou quelque chose d'illicite, haram. Mais ils ne se rendent pas compte que c'est une mécréance. C'est une mécréance. Tu sortiras de l'islam. Tu sortiras de la religion à travers ça, le fait d'y croire, tel que rapporté par l'imam Ahmed, avec une chaîne de transmission authentique. Il dit que Abu Huraira dit que le prophète sallallahu alayhi wa sallam a dit quiconque rend visite à un devin ou un voyant ou un sorcier et qu'il croit en sa prédiction ou sa parole, il a mécru en ce qui a été révélé à Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. C'est une mécréance. Tu es sorti de l'islam, tu fais ce que tu veux, tu n'es plus musulman à moins que tu fais un repentir pour Allah. Tant que tu ne fais pas le repentir, tu fais ce que tu veux, ce ne sera pas accepté de toi. Tant que tu ne te repens pas de ce péché, il faut une repentance. C'est la seule chose qui te donne un nouveau départ. Sinon, si tu fais, c'est comme si tu persistais dans la sorcellerie si tu ne fais pas une repentance sincère vis-à-vis d'Allah tabaraka wa ta'ala. Ça, c'est le fait de vouloir changer la destinée, de vouloir faire quelque chose, de vouloir obtenir un bien ou quelque chose qu'on veut. Alors que c'est un péché qui mène vers la perdition.
Le prophète sallallahu alayhi wa sallam, dans un hadith unanimement reconnu authentique, il dit que à ses compagnons, évitez les 7 péchés qui mènent à la perdition, 7 péchés destructeurs. Ils étaient effrayés et lui ont dit: ô messager d'Allah, c'est quoi ces péchés? Il leur a dit: le premier, c'est l'association à Allah. Et le deuxième, par ordre d'importance, c'est la sorcellerie. La sorcellerie que vous banalisez, qu'on croit que c'est pas grand chose, alors que c'est un péché qui nous fait sortir de la religion. C'est un péché destructeur, c'est un péché qui mène vers la perdition. Évitons-le, qu'Allah nous en préserve. عباد الله، في بعض الأحيان الإنسان يشوف أمور ويسمع، كنا يعني تكلمنا فيها من قبل، ويسمع أمور يقول هذه حقيقة، يعني هذا طرحت هذا السؤال هذا طرح على النبي صلى الله عليه وسلم من طرف أقرب الناس إليه، عائشة رضي الله عنها، والحديث متفق عليه، متفق على صحته. قالت عائشة: يا رسول الله، وهي تتكلم عن الكهان هم هذا السحارين المنجمين وكل شيء. قالت له: يا رسول الله، على الكهنة؟ قال لهم: لا. قال لها: ليس بشيء، ما حتى شيء هذا. قالت له: يا رسول الله، أسمع الخطاب، يا رسول الله، لكنهم يحدثوننا بشيء فنجده حقا. قال: تلك كلمة الحق، تلك الكلمة الحق يخطفها الشيطان الجني فيلقيها فيقذفها في أذن صاحبه أو وليه فيزيد معها 100 كذبة، فيزيد معها 100 كذبة. نعم، كلمة الحق تخطف، يخطفها الجن. كنا بينا كيفاش يعني في السماء يسترقون السمع ويوصلوه لهذا الساحر ولا الكاهن، ويخلط معها 100 كذبة. فالإنسان ضعيف عندما يروح للساحر ويخبره بالماضي تاعه يظن أنها الحقيقة ولا يعرف الغيب. لا عباد الله، الغيب لا يعلمه إلا الله، ولا يغير أحوال الناس إلا الله تبارك وتعالى، وكل شيء عنده بمقدار، وكل شيء عنده مقدر في قضاء وقدر. والله يعني نتعجب من شيء، بعض النساء والرجال ما كانش فرق. أنا شفت يعني أمور يتعجب لها الإنسان. تسحر إنسان باش تتزوج به، ولا يسحر امرأة باش تتزوج بها. كيف يعني تعيش مع راح نقول يعني شبه إنسان موش إنسان. كيف تقدر تعيش مع إنسان وانت راك ساحر وباش يبقى في مكان جامد؟ ما نتصورش هذا الأمر. كيفاش تقدر تنام وانت راك سحرت إنسان وضريته؟ والسحر هو كل الشياطين يسلطون على الإنسان، يمرضوه ويضلوه، يبعثوه طريق الضلال في الدنيا والآخرة. يعني حتى في صلاته، حتى في دنياه، كاين اللي ما يعملش، اللي ما يبقى ما يخرجش من الدار إلى آخره. كل الأمور هذه الشياطين تعملها. كيف تنام وانت عملت هذا الشيء هذا؟ كيف تنام وانت مرتاح البال؟ نسأل الله العافية. Le prophète sallallahu alayhi wa sallam a été interrogé par la personne qui est la plus proche de lui, c'est son épouse. C'est la mère des croyantes, Aïcha radiyallahu anha. Elle lui parlait des devins, des sorciers, j'en passe. Il lui dit non, ils sont pas grands, ils sont rien. Elle lui a dit: mais au messager d'Allah, c'est-à-dire elle s'adresse maintenant au messager d'Allah, elle lui dit. Et des fois il nous parle d'une chose et qu'on se rend compte que c'est une vérité. Il lui a dit-elle, et la parole véridique, que le shaitan, il a prêté l'oreille, il a entendu et qu'il a transmis à son allié, c'est-à-dire le devin, et que celui-ci mélange avec son mensonge. Et il lui rajoute son mensonge. D'où les prédictions, ils te disent que ceci, cela. Il y a une seule vérité que Shaitan peut-être a entendue, mais il mélange avec son mensonge.
on ne doit pas les écouter. On ne s'en remettre qu'à Allah. Sachez que le destin de tout un chacun n'est pas changé que par Allah tabaraka wa ta'ala. Personne ne peut le changer. Tu ne peux pas changer ton avenir, tu ne peux pas changer de destin. Comment pensez-vous pouvoir vivre avec quelqu'un que vous voulez épouser et que vous l'ensorcelez, qui devient tel une momie? Quelle vie ça? Est-ce que vous arrivez à dormir tranquille quand vous sachez que quelqu'un ne dort pas la nuit? Vous avez quoi à la place du cœur? Et quel sera votre jugement auprès d'Allah? Est-ce que vous y avez pensé? Ou vous n'avez qu'une seule vie, vivez-la pleinement? Mais sachez que tout ce que vous faites, que chaque âme voit bien ce qu'elle a avancé pour demain, que l'on doit se remettre qu'à Allah tabaraka wa ta'ala et de ne placer notre confiance qu'en lui. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على القوم الظالمين ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين ونشهد أن محمدا صادق الوعد الأمين فاللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. عباد الله، يقول الرسول صلى الله عليه وسلم: ثلاثة لا يدخلون الجنة، لا نفي، لا يدخلون الجنة. ثلاثة منهم المصدق بالسحر. ما معناه المصدق بالسحر؟ ما هوش هذاك الإنسان اللي صدق أن السحر الضر ويضر به الناس. نعم، مذكور في القرآن السحر، وحتى الرسول صلى الله عليه وسلم سحر. السحر نؤمن به كسحر، كأنه عمل من عمل الشيطان، ولكن الإنسان اللي يؤمن بالسحر هو الذي يتعاطى السحر ويطلب بالسحر باش يجلب مصلحة ولا يجلب به أمر ولا يفعل أمر ولا يضر به الناس إلى آخره. كل من يفعل هذا السحر هذا ويموت على هذا الأمر لا يدخل الجنة، لا يدخل الجنة. فكل إنسان منا يوعى. والله يعني الشيطان حب يدخلكم كلكم الجنة، والرسول صلى الله عليه وسلم حب يدخل الناس كلهم لا الشيطان حب يدخلهم للنار، والرسول صلى الله عليه وسلم حب يدخلهم الجنة. وإحنا نعمل عمل الرسول صلى الله عليه وسلم. ونطلب من كل إنسان إذا كان غلط في حياته أن يتراجع ويتوب إلى الله تبارك وتعالى. يا ناس لكم تسمعوا بلغوا، تعرفوا في كل حي في كل إنسان تعرفوه يدير هذا الشيء بلغوا له، والله سبحانه وتعالى يجازيكم على هذا الأمر. بلغوا له أن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف، وإن تعودوا نعد. الله سبحانه وتعالى يوعدكم أنكم إذا كان صريتوا في هذا الأمر لن تدخلوا الجنة وتكونوا من المنافقين، يكونوا في الدرك الأسفل من النار، أعاذنا الله وإياكم. لأن الأمر كله بيد الله. والله إنسان ماشي قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا. إذا كان ربي ابتلاك أنا ننصحك بأمرين. لازم تعلم أن أولا قبل كل شيء أن الساحر لا يفلح حيث أتى، والله ما ينجح ولا يربح ولا يفلح. هذا الله سبحانه وتعالى قاله. الله تبارك وتعالى أمرنا بشيء وقال لنا بشيء، قال ومن يتق الله يجعل له مخرجا. كل إنسان يكون مصاب بأمر من الأمور ويتوب إلى الله توبة نصوحة، ومن هذا التوبة هذه تقوى الله، الله سبحانه وتعالى يجعل له مخرج ويسخر له الناس يعاونوه ويرزقه من حيث لا يحتسب. والثانية هو التوكل على الله. لا نتوكل إلا على الله عباد الله. يقول تعالى ومن يتوكل على الله فهو حسبه، يكفيك الله. عندما تتوكل على الله جل وعلا يكفيك الله بكل شيء، ولكن يكون عندك يقين
أنك الله سبحانه وتعالى يكفيك عن كل شيء عن ما توكل على الله. اللهم اجعلنا من المتوكلين. Serviteur d'Allah, le prophète sallallahu alayhi wa sallam, il dit dans un hadith, 3 ne rentreront pas au paradis. Ne rentreront pas au paradis, 3. Parmi les 3, il y a quelqu'un qui croit en la sorcellerie. C'est pas le fait de croire qu'on croit que la sorcellerie existe, que c'est nuisible, que c'est les démons qui la font et tout. C'est mentionné dans le Coran, on est obligé d'y croire, que le prophète sallallahu alayhi wa sallam même lui-même a été ensorcelé. On croit. Mais ceux qui croient en la sorcellerie, c'est qu'ils croient qu'elle peut changer des choses, qu'elle peut leur apporter un bien, qu'elle peut leur apporter ce qu'ils veulent. C'est ça le fait de croire en la sorcellerie, c'est ceux qui la pratiquent. Et elle ne vous amène rien du tout, sinon l'enfer. Sinon l'enfer, s'il n'y a pas de repentance à Allah tabaraka wa ta'ala, et transmettez pour ceux qui font ça, qu'Allah subhanahu wa ta'ala guide tout le monde. Le prophète sallallahu alayhi wa sallam, il veut faire rentrer tout le monde au paradis. Et Shaitan, il veut tous vous emmener en enfer. On demande, comme l'a demandé le prophète sallallahu alayhi wa sallam, qu'Allah guide tout le monde. Et qu'il s'arrête de faire ça. Et qu'ils se repentent à Allah tabaraka wa ta'ala afin qu'il leur pardonne leurs péchés antérieurs. Sinon, c'est l'enfer. Il ne rentrera pas au paradis tel que l'a dit le prophète sallallahu alayhi wa sallam. Sachez que le sorcier ne réussira pas où qu'il soit. C'est Allah qui l'a dit. Wallah, tu montes au ciel et tu descends, tu ne réussiras jamais. Et tout ceci est écrit, même si c'est une épreuve pour vous. Sachez que vous avez 2 choses à faire. La première, c'est la crainte d'Allah tabaraka wa ta'ala, c'est de revenir vers Allah. Quand on revient vers Allah, Allah subhanahu wa ta'ala, il dit quiconque craint Allah, il lui donne une issue favorable. Et il lui donne des biens par des moyens sur lesquels il ne comptait pas. L'issue favorable, c'est qu'Allah subhanahu wa ta'ala est capable de te consacrer quelqu'un pour t'aider, pour te faire sortir de cette impasse, que pour toi c'est une impasse. Et la deuxième des choses, mais placer sa confiance en Allah tabaraka wa ta'ala. Allah tabaraka wa ta'ala, il dit quiconque place sa confiance en Allah, ça lui suffit. Ça lui suffit, il faudrait que vous y croyiez réellement avec le cœur et que vous aurez la certitude qu'Allah vous suffit et il vous suffira. Qu'Allah nous suffit à nous tous, Inch'Allah. نسأل الله تبارك وتعالى أن يصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا ويصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا ويصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا. اللهم اجعل الحياة زيادة لنا في كل خير واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم لا تدع لنا في هذا المقام ذنبا إلا غفرته ولا عيبا إلا سترته ولا مكروبا إلا فرجت كربه ولا مسيئا يا أرحم الراحمين إلا تبت عليه. اللهم تب علينا إنك أنت التواب الرحيم واغفر لنا يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم اشف مرضانا. وانا يعني خبروني الأخوة كاين واحد الأخ كان يصلي معانا يعني عنده عائلة تاعو كلهم مرض. نسأل الله تبارك وتعالى أن يشفي مرضانا ومرضى المسلمين كلهم. اللهم اشفيهم أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما. وكاين فيه الأخ هنا فارس توفات له العم تاعو إن شاء الله نقدموا له الأجر ونطلب من الله تبارك وتعالى أن يرحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم ارحمهم برحمتك يا رب العالمين وبشرهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. هذا وصلوا على من أمرتم بالصلاة عليه إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.